Partidu CNRT iha ona feto ida hodi substitui deputada Veneranda Lemos iha Parlamentu Nasionál. Kuarta-feira ne'e, vise-xefe bankada CNRT, deputadu Patrocínio Fernandes hato'o asuntu ne'e iha Parlamentu Nasionál katak, ema ne'ebé atu substitui deputada Veneranda Lemos ne'e feto ida, hodi kompleta ba ezijénsia kuota feto pursentu 30. Portantu, tuir regra partidu polítiku nian katak, substituisaun permanente ne'ebé iha, bainhira deputada ida mak sai, tenke troka ho feto ida iha Parlamentu Nasionál. Tanba atu kompleta ba ezijénsia 30% kuota ba feto nian, lei eleisaun nian. Entaun, prosedimentu seluk ida maka, bainhira feto ida maka sai, entaun ida be atu substitui ne'e, tenke feto ida. Para atu bele kumpre nafatin ba kuota 30% feto ida. Depois buat seluk ida mós ne'e, iha partidu polítiku iha nafatin kompeténsia para deside sé mak. Bainhira partidu polítiku deside ema ruma atu substitui, depois hetan aseitasaun husi kandidatu ida ne'ebé tuir sekuénsia lista ne'e ninian iha aseitasaun, buat sira ne'e válidu. Entaun, ne'e bele mai. Mas em princípio, ne'e prosedimentu de substituisaun ne'e kaer ba sekuénsia lista kandidatus deputadus iha eleisaun parlamentár. Entaun, ida sai, ida be tuir iha nia kotuk ne'e la konsege mai avansa kedas. Ne'ebé depois, iha mós prosedimentu sira kuandu se feto mak sai, tenke feto. Ne'e kuandu substituisaun permanente. Kuandu substituisaun temporária, loron ida, loron rua, ne'e la aplika regras ida-ne'e, ne'e tanba atu preenxe de'it quórum para funsionamentu parlamentu. Mas kuandu substituisaun permanente, ne'e feto ida sai, tenke feto ida. Entaun, ida-ne'e mak. Entaun, orsida imi akompaña de'it katak sé mak orsida sei mai, klaru ke feto ida maka sei mai atu substitui deputada Veneranda ne'e. Naran ha'u seidauk bele hatene hanesan ohin ha'u dehan ne'e katak feto barak ida, tanba ohin ha'u dehan ne'e, desizaun ne'e fila ba partidu. Tanba partidu sei karik bele ida. Enkuantu deputada Veneranda Lemos iha tempu badak sei sai husi Parlamentu Nasionál, hodi bá asume kargu hanesan Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.